Nyob zoo rua kuv ib tsoom nam tsoom txiv hab kuv cov me es xis kws nyob rua sau huab sau cua nyam nyam lug moog caum kuv Vaj Thoj na. Kuv has rua mej has tas kuv cov me es xis los kuv cov me phooj ywg kws peb khuv khuai sib paub los yog peb sib sib ncua, peb noj peb lub peb caug los lom zem nyob rua sab xeev Xeev Khuam taag lawm. Ho kuv cov me phooj ywg nyob rua Nyab Laj teb, nyob rua huv teb chaws Nplog qhov txhua qhov chaw na, kuv ib tsoom me phooj ywg, mej noj peb caug taag mej moog ua noj ua haus los mej moog nyob le caag lawm os? Peb nyuam muab peb lub paj tsab peb caug noj taag los lom zem nyob rua Xeev Khuam, lom zem xov npo xwb, tab sis mas muab lub me paj tsab peb caug noj taag lawm ces kuv Vaj Thoj tuaj nyob le nuav lawm na. Rov qaab lug txug tsev ces lug khwv noj khwv haus lug nyob le kws mej pum nuav los kuv tsoom me phooj ywg los kuv cov me es xis, tsi has quas puj txiv neej tug hlub moog dlhau tug yau, kws peb tau sib sib caum nyob rua sau huab sau cua los sau YouTube los peb khuv khuai sib paub. Kuv tsi paub tas mej moog khwv noj khwv haus mej moog nyob le caag, tab sis mas kuv Vaj Thoj txuj kev khwv noj khwv haus tes peb sib ncaim nyob rua Xeev Khuam lug lawm ces kuv lug nyob le nuav lawm na. Lug ntsug kab ntsug noog nyob, lug ntsug xyoob ntsug ntoo nyob, ntsug tej ntsoj tej tsuag nyob le kws mej pum nuav lawm. Kuv cov me phooj ywg cov me es xis nyob rua Nyab Laj teb nyob rua qhov txhua qhov chaw, kuv tsi paub tas mej puas ncu kuv, tab sis mas kuv niam muab mej ncu ncu, ib tug dlhau ib tug, niam muab tug laug ncu dlhau tug hluas, muab tug hluas ncu dlhau tug laug le los vim yog yug txuj kev khwv noj khwv haus tes kuv tuaj nyob le kws mej pum nuav lawm na. Nub nuav yog nub vas thib 12 lub 1 hlis ntuj 2026. Tam sim nuav yog 5 moos yuav tsaus ntuj, kuv txeeb lub sij hawm lug thaij ib qho le nuav rua mej tau ntsug kuv pum hab tau ntsug kuv saib, kuv cov me phooj ywg kws peb tau lug moog has lug txaj los tau moog hais khawv txhiaj lug ntsib ntxhi nyob rua taj tshawv zeb los nyob rua sab xeev Xeev Khuam, mej puas nyob zoo? Tas nuav mej ua dlaab tsi lawm, los yog mej moog khwv noj khwv haus nyob le caag lawm? Kuv Vaj Thoj tuaj nyob le nuav lawm na, xyov tuaj nyob tav twg mam tau rov qaab lug ntsib mej, mam tau rov qaab lug pum mej os kuv tsoom me phooj ywg. Peb txawm nyob deb hab nyob ze los ib leeg moog rua ib qho lawm los txuj kev khwv noj khwv haus xwb, ib tug xob muab ib tug tso pov tseg na. Lub sab lub ntsws tseem nyob ua ke nruab nub mo ntuj le qhov qub os kuv tsoom me phooj ywg hab kuv cov me es xis. Suav dlawg txhua leej txhua tug, tam sim no kuv tuaj nuav, mej puas paub tas yog kuv tuaj ua dlaab tsi lawm? Kuv yuav has qha mej tas tam sim kuv tuaj nuav yog kuv tuaj khwv noj khwv haus, vim yog lub neej txom txom nyem tuaj khwv noj khwv haus, txhad tuaj ntsug kab ntsug noog nyob, tuaj ntsug nag ncuav, tuaj ntsug lab ntsug cuam nyob le nuav los pob zeb pob tsua ntshai ntshib ntshee le kws mej pum nuav lawm xwb. Kuv cov me phooj ywg, kuv cov me es xis, kuv tuaj nuav ces yog kuv tuaj ua npaum li xav Nyab Laj na, npaum li xav Nyab Laj, kuv tuaj ntsug puab ua kub los ua le tuaj ua hauj lwm os. Lub npaum li xav no yog npaum li xav Nyab Laj tes peb tuaj tsawg tsawg xwb, peb tuaj ntsug Nyab Laj nyob le nuav, tes peb tuaj ua kub los yog peb tuaj khwv nyaj khwv txaj, tuaj khwv noj khwv haus le nuav xwb tag kuv tsoom me phooj ywg. Saib mej noj le caag nyob le caag lawm no los ho tsuas hlub hlub kuv hab caum caum kuv Vaj Thoj hab os, kuv ncu ncu mej suav dlawg na. Kuv yuav thaij thaij nuav rua ntsa qhov chaw pw. Peb tuaj moog ua noj ua haus, tuaj moog ua kub ces peb ua le nuav. Cov aj dlej nuav tes yog cov aj dlej kws peb ua nag lug es cov dlej peb muab ntaub pua rua hauv qaab le nuav ces nag lug ces peb cug dlaim ntaub yog dlaim nuav na. Dlaim nuav tes yog tas nag lug no ces nag lug moog ntub dlaim ntaub nuav, ces cov nag ndlwg, cov dlej nag ndlwg dlaim ntaub nuav lug moog rua nuav ces lug moog rua huv lub aj nuav na, ces peb ua ib lub aj huv nuav hab. Ces lub aj nuav yog lub aj dlej ces tseem tshuav ib co dlej nyob le kws mej pum nuav, cov dlej qub qub le mej pum nuav, ces ndlwg lug moog teev rua cov dlaim ntaub hauv qaab rua lub aj dlej ntawm nuav ces Peb mam li muab xav ya nqug nram nuav moog tsua ntsag qhov chaw kws peb ua kub ces peb mam li moog ua tsua ntsag os. Kuv tsoom mej phooj ywg mej puas tau pum dlua los? Tes nab thib peb tau dlai ob dlaim ntaub le nuav es sub nag lug es txhad le ndlwg ntau, txhad laib dlej ntau moog tsua cov aj nuav, peb txhad le laib dlej lug moog ua aav ua kub na. Peb kheev khwv noj khwv haus khwv nyuaj tag npaum le nuav ib tsoom mej phooj ywg, ntau kuv cov mej ej xis. Mej pum le nuav ces kuv muab thaij ib qho me ntsis ua plig ua plag le nuav xwb los peb lam saib nawb. Niam ncu ncu mej suav dlawg, thaum kws peb nyob rua sab Xeev Khuam peb noj peb caug moog rua sab peb sab plaub, ho ntawd mas cov tuab neeg mas lug ntxhi ntxhi los zem xauv npo xwb. Tab sis dlhau qhov ntawd tes Vaaj Thoj lug nyob le mej pum nuav lawm na. Kuv cov mej phooj ywg los kuv cov mej ej xis suav dlawg txhua leej hab txhua tug, vaaj tsev tes nyob nphob xib xuas le mej pum nuav xwb. Lub sij hawm kws nag lug tes cov tuab neeg kuj tuaj moog nyob puv pes nkaus tej vaaj tej tsev coob nphoo tshua, tab sis lub sij hawm nuav ntuj qhua tes nag tsi lug tsi tau dlej lawm tes cov tuab neeg moog tsev tag lawm. Tes tam sim Nyab Laj tuaj moog nkag moog nyob rua huv nuav lawm ces kuv tuaj moog ua zug los yog tuaj moog ua hauj lwm ntsug Nyab Laj lawm na. Peb tab tom yuav tshau cov qhov kws tim cov pob tsua tim nuav na. Tim cov pob tsua tim nuav, lub pob tsua rub rub nuav tsuas ua cov qhov kws pum nuav taw pob tsua dlub ncab no tsuas tes peb yuav tshau cov qhov nuav huv na. Tes peb yuav xuas nplaum tua tes peb yuav nkag moog rua huv nplaj teb u tes peb yuav moog nkag moog tshawb huv saib puas muaj khoom dab tsi, puas muaj kev noj kev haus, kev nyaj kev txaj no tab sis mas tsi paub has tas xyov peb yuav ua pes tsawg hli los peb yuav ua pes tsawg lub sij hawm los puas tog xyoo no mas peb mam nkag tau rua cov qhov rua huv nplaj teb na. Kuv ib tsoom mej phooj ywg, ncu ncu mej kawg li os los. Peb lug nyob le nuav na, khuab sab tshaaj plawg Moob li Moob. Tsi txawj yaj los txawj txais, ntshe yuav txa ntshis moog ua tej kaab tej noog los yog ua tej kaab tej ntsaum es tsi xob noj tsi xob ua. Ya yuj quas yev moog tsaws rua tej ceg ntoo, yuav moog ntsis plaub. Lub caij txiv txi tes yuav moog noj txiv hos. Lub me caij kws kab npauj tawm tes yuav moog txais kab npauj ib tsoom mej phooj ywg. Nyias yog txuj kev khwv noj khwv haus cog nyias yuav txom nyem tag npaum nuav, hab nyias khwv tag npaum nuav li os kuv tsoom mej phooj ywg. Tuaj nyob pob zeb pob tsua ntshai ntsib ntshov le mej pum nuav na. Kuv ncu ncu mej kuv tsoom mej phooj ywg. Nyob tau khuab khuab sab, kab noog quaj zum zawg puag tim tej ub tuaj. Xyov yuav nyob pes tsawg hli li ib tsoom me phooj ywg los xyov yuav nyob ntau xyoo li os. Tus nuav na, tus kws ua ntej nuav yog Nyab Laj na. Nyab Laj tus nuav. Tsis pom heev nyeem. Tuaj nyob ntsug lab ntsug cuam ntsug pob zeb pob tsua li mej pum nuav na. Kuv cov me phooj ywg nyob rua Nyab Laj teb, nyob rua saab xeev Xeev Khuam, nyob rua saab xeev Luam Phab Npas, nyob rua qhov txhua qhov chaw, ncu ncu mej li os. Kuv muab yeeg ib qho dlua me ntsis me ntsis no rua mej pum tas kuv tuaj nyob li nuav no na. Zoo sab rua ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg txhua leej txhua tug na. Zoo sab rua qhov tas peb tuaj moog ua kev lom zem los tuaj moog has lus txaj nuav ces peb tug huam nab Xoom Pwm Xwj yuav ua ib qho kev zoo sab moog rua cov tub ntxhais has lus txaj nuav na. Ces qhov nuav yog tus xib fwb kws nwg tuaj ua tus nuav yog ib tug neeg has lus txaj hab tab sis mas nwg yog tus ib nyuag paub qab hau uas nwg yog tus kws ib nyuag txawj zog ces nwg moog ua ib qho vim thi no rua cov tub neeg tub ntxhais kws has lus txaj nuav na. Tsis pom luj. Twb xum cav tsis xum cav ces nqa tau txav koj phu los. Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg kwv tij sab txhua tus na, kuv no ho txaj tuaj tom thaj tshav zub. Saib puas sib phim, nej saib puas sib phim, ib noj ib, noj ci peb caug tag li ib yuav sib yuav. Kuv nyuam qhuav tuaj paub ntxawm tshab tshab, tab sis yog tus ntxawm, tsuas yog ntshe yog thaum yog kuv tus tav, es ib niag phooj paub ib qho xwb los cas nws kuv cov nyuam nyuam ntshe yog kuv tus tav. Tsheb tsheb no los saib, tsheb dlawm, muab yam no kuv tuav tsheb dlawm, kuv los kuv yuav tsheb nyob twg hlub. Ua tuaj ua ntej tag, tsuav ib mam ua qab xwb. Sib phim kawg, yog yuav ua nam txiv ces tsis muaj hnub tas yuav sib nrauj yuav sib tso na. Yog tas ntshe ntuj mob teb yuam ntuj qe no mas txhaj le xwb, yog tas yuav kuv cas sib nrauj sib tso ces tsis muaj lawm na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej pab txhawb txhawb tej sab tsuj ntsis nas taub teg ok tuaj hab na, kuv cov ntxub ntxub los txhob ua pau heev. Kuv tab tom yuav moog rau ncaj chaw pw, tsis ua zoo ntawm ntsis dlaws kuv taw ndlog hab ua yog. Moog rau ncaj chaw pw, pob ncej zeb ncej tsua mas tshais ntsheb ntshee xwb. Mus tsom peb tej chaw nyob chaw pw rau mej pum. Kuv nqeg peg puas tab cov tsev kaum ntaub ntau ntau peg lug rau ncaj peb qhov chaw pw lawm. Nyob teb chaws no mas twb tsis muaj dlej dlaa hab cov yawg, tuaj tau peb hnub no mas tsis muaj dlej dlaa no mas nyuaj sab tsis nyuaj lam mus cug tej dlej nag kawg, tej tau dlej qas qais muaj muaj quav kab ntsig los muaj muaj quav kab nyuam aub los yog kom nplooj lwj rau hauv txaj lug tshaub dlaa mas dlaa tag mas tseem txob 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 yus ib ce hab saud. Cas nuav yog Nyab Laj na nuav. Tug kws puas tab peg hab tug nuav Nyab Laj na. Tab tom khu khu lub cas no. Nyab Laj na nuav. Peb zos kws peb tuaj ua hauj lwm Kav Mab Kuas, los peb tuaj ua hauj lwm ntsug Nyab Laj tej nuav. Puab cov cav, cov cav kws peb yuav coj tuaj ua. Tsaus ntuj ces puab tiv cav rau cov tauj cav no ces peb xaj xum tooj xwb. Nyob zoo cov phooj ywg, nej ua tsi? Tam sim no mas no tag tag, ncu peb cov hluas nkauj kws peb mus nyob rau Xeev Khuam tshaj plaws li. Nej sim saib tim tej ub saib, khuab tshoob khuab ha ntaub mas ntsuab xib xab rau tim tej ub. Peb nkag cov qhov, cov qhov no peb nkag rau nplaj teb rau puag ua mus rau ntsa rab ntsa teb saib zoo cas. Cov no mas tuab cov tawv tawv xwb, tuab cov tawv tawv nkag qhov zeb ua tau xwb pab no na. Pw li no, cov chaw pw na. Pw cov tsev teb kaus kwv mej pum no. Tuaj nyob no khuv sab tag tag. Tuaj tuaj tsev kaus nplua tag. Peb mus hu xov tooj rau mej tias peb mus txuj kev no rau peb, mus rau tom lub tsev khuam ua mov no ces peb mus txuj kev kws lab lab no rau peb, kws ya cav tso nplawv no rau puag peg ub, tes nce no rau puag peg roob ub, tes nce no rau sau, tes mus rau sau pob tsuas sau no puag rau ub, tes txhais li muaj xaim nyas. Has lawv qha rau mej sawv dlawg.